amüi ashibülung atu lile ko thsade. Ijü chela nyisü khütang mübaba bekhyah khüdu thsako, ta nyisü la turü khüdu shirünung, konü Sangtam dilalang khüdu. Hütsütade, müsi thsarübai, kyolang la künyangrübai, ko arüh suro thing müthede. Hita shi Tsingrangba-nü, dronü yoba jale ang konü, kukhi khüdula, turü khüdu shirünung züdude. Iya, khüta liro. Tsingdhingde, ha sora, achotsü, ihnü yuva chironü, ya nü tsuche mara, ha sora ko thali thing müthede sa, lima jongshi mao, o yochotsü, ho ko ihnü lalingko. Anyüba yu, abükyünü yoba tsü, imüyangda khüta liro, achotsü ihnü, nü müyangda tsü sora, ko thsala khali, along la he hero, ko tsü ihrü ita thsarübai. Thing müthede, khübila müsi thsarübai, ta khübila Tsingrangba-nü, khütang dronü, yoba jüba khüdu tsü, abükyü tsü kang kyure milang, adela azilarü thsako, müling lirübai ani sode. Atsunya la de tsü, ite nü mii aza turü due, ta müngu müli ani sode ko. Abükyü tsü lümcheh lümyuba, nücheh nüdaba khüdu robeko. Ihsanü ade chonung, a hitanü ang ko yonung, ta adesü nüchobeko. Ya nü sora, ako thali loli loli tsingdhingba. Hütsükonü la, anyüba, atsunya la de tsü thingde, stroke thsako, paralyze thsako lirü. Aya tsü khaolang lirübai, nücheh nüda kangpeko, chotaba adela mülümkehrübai, wheelchair la de pümle. Atsunya la de chair khüdu la pümle, paralyze thsako. Ko thechinü rachi de tsüni, ita rachi da. Tanye anyü tsü mother-in-law, daughter-in-law. Ayanü yoba tsü. Hi ihrü lieko. Hi ihrü kueko. Ko khütang müsi kyangnü yorübai. Ko nührü mii hila linü ihsa aro linung. Atsunya la de tsü paralyze thsako linyesüla. Abükyünü apüm tsü mülümcheh tanyesüla abükyü künyangba khüdu tsü. Atsunya la de kula tsü abi tsü künyang müli. Chünye la atsunya larüti khüdu roko, ko atarü ayarüti khüdu roko, nührü khyang Tsingrangba nenglanü, ko se jüre. Atu da shila, nührü mongwüde, adesü, anyichoba, amüla linung, ko hütsü khunü, adesü, atsunya larü aya ko atarü kala, achingkehta, longlangtaba, tusü lümko müliko lümlong changtaba, jingring chetaba, ko müitaba, ala linung e konü, alongdi lile konü, atsüba yu khüdu chongwachi. Yuzi roh-i du, yu khüdu anyü, yuzi chang. shilanü nyeliba kang thüro chonu asangula ade tsiyare. Tsingrangba khyang anengse jüba tsü riwüsohba nguchila münye. Thüre tapu kang Midwest Nepal Tuensang Mission Field lang nyükhi khüdu nengdang wüko thali roko. Covid nü kha along müli thsako, ko mükiba asang kang Kiphire Town Baptist lithronü missionary müdheko pümba lithrola trela seminar khüdu khyünung ro trota sohnyele ko yocho tsü wükonü hütsüla trotako. Hütsütade tsü alung mükhyang thsanü Tuensang Mission Field lang wüko, ko hütsüla tsü amübükuh thsayacho tsü nütsü yuziroi wükonü ngunung, dangkhidangnang khüdu khyükonü thali longnung, ko wü dangkhidangnang khyüchoko, ko hita yu khüdu yoko. Hiko la rochehnung mahrü tsü chünye achangka thsanung sü kohle. Ihsa dangkhidangnang nü ko dangkhidangnangko. Atsilang sularü setsalanü yu khüdu ta yoko. Uwa, iya, sekang la chonu khüdu nengdang ihrü mission field lang ro, ko yuzirüti müipi kuchangnü dangkhidangnang jang ko yoko. Tanyesüla shutsa la binüla, ya, hütsüsü atsa mah bala kümüdeo hütsüla mükohnung nü ko yu khüdu yoko. Tanye dangkhidangnang yingnung ko, ko abükyünü yoko. Hütsüta ihrü chotakonü zako, ije longko. Thali thali dangkhidangnang yale, dangkhidangnang yale ko thsade tsü, Tsingrangbarünü sü ije chela nyükhyang anyichehba khüdu jüba tsü, wüng chonu khüdu hütsüla müngnungba. Hütsü arühnü mükhyaba sü khüdu, tanye ije demi Tsingrangbanü tsitsa khüdinü dangkhidangnangde phamüling khüdu jüchoba. Hütsüeko ije sü khütang dangkhidangnang yaba. Khüta wünung train lanü kunda sangre yere pümko müwüchirübai. Bus lanü kunda thüre thüro thünye pümko wüliro li thsanungba. Khütang adila shutsa lanü mükohrübai. Khüta thsanung ko lide. Tsingrangbanü lang kangdu jonü, abinü nyümkehjüba nguchi khüdu thsacho khyanglangnü, ije wüko, hütsüla dangkhidangnangnü, chonu khüdu ko yochoba bala, müpi, nyümong mükiba khüdu, hütsüla mungko, ko Tsingrangbanü sü khütang thsayahiya nguchi amüla nguchiko. Tongde khüdu, yuzi thsanyeba tsü, azarü khüdu, suroko kang taku. Aoe atanye nguchilang banung kangla, azarü bangsoba, cradle, hütsüla tsü, atanü shahiroko rake yoba jüba, nguchilang tsirübai, ko thali ro lecho. Khütanang khüdu tsüba kula tsü asangbi müyüpi dashi dangkhidangnangnungba, tsatsa ngukonü dangkhidangnangko, ko ihrü longnung thsade tsü, thali ashibülung kula tsü dangkhidangnangko longko. Bekhyah jikya likonüla, setsa lanü yorübai. Iya, ko uwa, ihsa wüko dangkhidangnangba, kang taku rako du yubaba, tsuzarü sü adela, langtsenung koko. Praise the Lord. Yuzi tsirüba. Hütsüeko abi khüta tsirünang, video khyükonü müthehchoba, hütsü müthehko, ko Tsingrangba khyang anengse jünung thsa, hütsüba nguchi tsü khüdu Tsingrangbanü nguchiko. Apa adikehcho adrong lile, tanyesüla. Nepal la tsü nguchi atu nguchinungba likhangle. Tunüo khangla müyurü tsü ihsa Nagaland te müchang tingde la Nagaland hi khüduba achangsho nyilang. Arüh tsü mono tsü khütang lirüba. Ko arüh tsü mürü mübürü atümung. Ko lang tsü Buddhism. Dang kurahi. Khaila kiti Town Baptist lithronü missionary müdhe ko liro. Hütsüba tsü Gautama Buddha surocho ni mükai konü. Yonü foreign tourist ti adrong ro lede ko tingba müdüm khüdu. Ko hütsüta Tsingrangba-nü nguchi amüla nguchiko, ko thali loko. Hitade, setsa shangnü thali yoroba, iya, uwa. Sekang la, ingkümba müdüm la, ronungbai. Dangkhidangnang yingnung nang, shütsü. Ai, müla khüdi mah ko. Chotsi mütsu. Sü nengdang ko wünungba mühle. Müla khüdi mah hita du yoko. Tange atsiba kang November Sangtam Baptist Lithro Tuensang Town Golden Jubilee müzeh mongde, longde tsümi, dangkhidangnang yale duko yoko. Arüh chakang adikehlang du, thali khüp mücho tsü, dangkhidangnang yale nü, hita du yoko. Acho tsü, ya Tsingrangba-nü tu yonung nü kümde mah. Tange müla khüdi le mah ko, ije chodarübai. Tange, imüsi ala amütüba sachose. Khütang rere dadako, ko January changka ta shitsü ijesa dangkhidangnangko. Ta achangka la Tsingrangba-nü ije de chodaba khüdu sü. Tu nyamkehjüko, hütsü nguchi themba, künyang da tachi khüdi li. Yutsü hütsü du sürü. Acho tsü February chonu lala ichenü wünung nengdang Tsingrangba nünü lang khangdu jang kodu dangkhidangnang. Hitade tsü tsalangnü lang khürü khangdu jürebai, falilangnü lang khürü khangdu jürebai, ko nge kaba khüdu tsü, ihnü tronü, ku kangba la, ku chiyangchiba la trochoba, kukhi khüdu te. Ai, chinirü, tsuzarü, nührü kukhi khüta liro. Anyali müchoda, anyali müshirüda, khüta liro, ko tsade a uwa. Ije ko Tsingrangba-nü müwajüba tsuzarü ade dashi khütang tsü lile. Ko yoba khala. Nünü chodacho künyangre. Ihrünü chodanung mah bela. Da yukudi. Tsütade tsü, süparünü abinü chodanungba dego. Ko yoko. Hitade hiba tsuzarünü yoba tsü. Nünü chodacho künyangre. Ini dai jesa. Iya nü je nengdang dangchiyache. Ko ichenü. Sorry. Nü je singwa shing khüdu du sü yongnungba, tsi hajar münga chenungba, chodako nü, acho tsü, ya tsütade chingnungnung, tu thsanung hita phamüling lore, hita du lalingko. Hitade ije choda gako nü, minute münga kala hajar münga tsü müdhele. Isa March chonu la, ichenü mülung de cholanü tsi hajar mükhe milang muko. Ko achanglang, adela ije chodaba tsü khüta khüta lenge, April chonu la tsüla wünungbai. Ko tsü ko nyümong münga thüro du linü, ije kela zeba tsi tsü mi khebulongbo, tsi hajar yürüba anyünü, Dimapur Dimapur, Calcutta, Lucknow wünung ko thali ronung nengdang air ticket tsü liko. Tanye süla Lucknow lanü India Nepal border chinung wünung ronung taxi bhara tsü 8000 thsadarübai. Hütsülanü seta changdiba müdüm chinung tsü 8000 thsadarübai. 60,000 ala thsadarübai pocket money. Nyümong 15 müngnung tsü tsuyongnung nengdang thsadarübai. Kushim la chinung tsü khürüla kilometer 8, 9 dashi bako lirü tsü thsadarübai. Ko thali nung ko Lucknow la romang khüdu yipnung tsü 50,000 thsadarübai. Missionary müyang roko abi thali nungba nengdang abi sü thsadarübai. Te tsü khütang phamlingko. Hita te tsü Tsingrangba-nü wünung nyümong asang linü ichünü thsadaba tenü ala müyo mütsa ichangning anyüte yoko, tsuzarü kukhi khüdu anyüte yoko, ko tumüyinung mare, apri amung khüdu lile, anyüte atu wünung nyüte yoko. Hita konüla, apümnü trorüba, itsünü ichünü thsadaba tenü ala. Konü hila bako nguchiba tsü, hiri kukhi müipila asongele ko thsaba, atunyang shemüsu nungnung e ko tashila, shomülang mangaba ji tashila, adela dangkhidangnangnü thraze thsadaba nguchi tsü nguchiko. Ko achangkalang yoba yu khüdu tsü, müdüm khüdula kilometer 9 auto rickshaw nüba ihrü bakonü dangkhidangnang khyako. Korahi Baptist lithrola deacon khüdu kula dangkhidangnang khyünungba lümko du bate, arüh kurüm kusha müyudsirü mii adrong tsibülongko. Ko atarü, aurü khüdu anyüh, azükonüla tsuzarü te shibülong ihrü dangkhidangnang atsa kyonü thalilong. Ko lungnung bebe, arühnü yoba yu khüdu tsü, ihrü liba yangla tsüsü fellowship kangchu jang. Kang ihrü müyudsi ko lirü atümung ihrü mii yudsinung e. Ko arühnü hütsüba yuva tsü müdhechicho. Ihsanü dangkhidangnang la thraze thsanungba, azü khütang atümde khüdu ye. Wünungba, yonungba, hitsü khütang atümde. Ko Tsingrangba yula tsü khode ihsanü thingnang. Nyümkehjüba nguchi adiu, limih apümlang wünung, Tsingrangba yu tsü changdanung, apüm mono kangsohnung, bapti jünung. Azü yuzirüti müi khyang Tsingrangba-nü nyümkehjüchoba nguchi khüdu. Hütsüeko, Tsingrangba rü dikehba labi akhangchehrünü yoba khüdu tsü, yudsirü müipi tsü missionary khüdu khüdu lile. Yudsirü müipi, parü suza sohrü, mahkhang la anü nororü khüdu khüdu thsa. Nüba tsü advertise thsaba, Christianity, Khrista chah yudsiba, nguchi müdhesohba nyitsarü, nünü atsa nguchinü müdhesoh khangla, adrong Khrista yangronung, nünü atsanü münguchi khangla, yudsirü mii shelinung, ko müyudsirü yudsinungba tsü amükohnung e. Azü khüdu yoli. Khode ihsanü Luk 15 thingnang, achahbeba san, achahbeba tsi, ko achahbeba tsurü nengdang, tongde asang azüla yoli. Ko san tsi khüdu libanü, kuriba tapu tsü atsanü linye sala, khüdu chaba tsü yangchinung du. Khode tsü nguro, abünurü chah tikeh ko lungrü, Exam khüdu hi chachoe, ihnü nguliko. Hütsüeko, jünirüti, no, ihsa künyangdanü, südi chonü, ko yuzi thsaba. Hila khüdu adrong te yole. Khuriba tapu tsü mütsata ko yore mah. Arüh tsü mii tsatale, akyang la kükümbai, akyang la tsuyonung chabai, ko chazenungba tsatale. Ta achaba khüduba tsü, khuriba tapu tenü la adrong te yoba.